Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre ara vermiştim. Yeniden Nisanur'la videolar çekmeye karar verdim ve başladım yine. Zaten kanalımı kapatmıyorum. Arada sizlere çekmek istediğim videoları çekip atıyorum. Şöyle bir süpürge aldık Nisanur'a. Bu süpürgeyi neden aldık? Çünkü ben evde süpürge yaparken, evi süpürürken Nisanur sürekli süpürgeye gelip takılıyor ve hani almak istiyor elimden. Çok ilgisi var süpürgeye. Çünkü hem ses çıkartıyor süpürge hem de böyle ileri geri bir şeyler yapıyorum. Nisanur'un ilgisini çok çekiyor o yüzden. Hani çocuklar nasıl annelerinden babalarından ne görürse onları yaparlarsa Nisanur da onu yapıyor. Şimdi Nisanur geldi. Gel kızım. Gel kızım. Vum vum. Tabii ki de ses çıkartıyor süpürgenin sesine. Şimdi açacak süpürgeyi muhtemelen. Aç kızım. Şöyle düğmesine basınca on düğmesine açılıyor süpürge. Şuradan sanki hani gerçekten bir şeyler çekiyormuş gibi haznesi var. Şurada ışığı yanıyor. Birazcık bizimkinin şarjı bitti Nisanur. Çok fazla kullandığı için. Hadi süpür anneciğim. Süpür bir tane. Süpürgenle süpür. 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 Nisanur koltukların altına kadar süpürüyor. Süpür süpür süpür. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi süpür Nisanur görsünler. Aferin. Aferin benim kızım her yeri süpürüyor. Süpür anneciğim. Hayır oraları süpürme ama kızım. Oraları süpürme bir tanem. Yerleri süpürebilirsin. Oralar temiz, oralar temiz. Oraları süpürme. Hadi. Yok bir şey olmadı. Çarptın sadece ne? Normal süpürgelerin tıpkısının aynısı diyebilirim. Çok ilgimi çekti o yüzden. Ben aslında hani almak istemedim. Çünkü Nisanur'un çok oyuncağı var. Çok fazla ve artık evde koyacak yer bulamıyorum. Ama babası tabii ki kızına kıyamadığı için hemen almak istedi ve aldık. Çok seviyor süpürgesini. Aşırı seviyor Nisanur. Şöyle açacaksın kızım. Bak. Böyle. Gördün mü? Oradan kaldırabilirsin. Evet. Ama süpürsene Nisanur. Süpürmüyor musun? Hadi süpür kızım. Hadi bakalım süpür. Hayır koltukları süpürme. Gel şöyle halıyı süpür. Gel halıyı süpür. Süpür halıyı. Halıyı süpür. Hadi kızım. Hadi bakalım. Geç bakalım. Aferin. Hadi geç süpür. Süpür süpür süpür. Halıyı süpür. Biraz yine gri biz bugün. Kış gelmiş geldi Nisanur'un 4. grip oluşu. Yani hiç hastalıklardan kurtulamıyoruz. Aferin. Peteklerin altını da süpürüyoruz. Hadi bakalım. Ses çıkarmayı da ihmal etmiyor Nisanur her zamanki gibi. Çok seviyor bu oyuncağı ve gerçekten bu süpürge Nisanur'u çok oyalıyor. Hani ağladığı zaman hemen süpürgesini getirip eline verince susuyor. Ya da Nisanur birazcık kıskanç bir çocuk. Yani çok fazla olmasa da. Mesela ne yapıyor? Süpürgeyi diyelim ki ben alayım elime hemen süpürmeye başlayayım. Hemen elimden almak istiyor. Süpürgesini kıskanıyor ve elimden alıp süpürmeye başlıyor. Normal süpürgeyi mesela vermek istemeyince bir şey demiyordu. Ama bu süpürgenin kendisinin olduğunu biliyor ve algılıyor artık. O yüzden asla bana vermiyor. O senin bu benim dercesine. Aferin süpür kızım süpür. Süpür anneciğim. Hadi bakalım süpür. Hadi temizle evi.
Fiyatına gelince bu oyuncağın fiyatı şöyleydi. 140 liraydı. İçine pil falan alınca birazcık daha tabii artıyor. Düzgün bir pil almak isterseniz, kaliteli bir pil. Hani oyuncağınızı uzun süre pili tutmak isterseniz düzgün bir pil almanız gerekli. Ve kapattı. Tabii yine açar biraz sonra süpürgeyi. Ne yapacağız kızım? Süpürecek misin? Süpürecek misin? Hı? Süpürmeyecek misin? Hadi aç. Aç anneciğim. Aç bir tane. Aferin. Çok mutlu oluyor açınca. Süpürgenin hortumu falan aynı normal süpürgeler gibi. Şu beyaz kısmı, gördüğünüz beyaz hortum kısmı var. Orası biraz böyle hani normal süpürgelerde falan kıvrılıyor ya. Aynı şekilde kıvrılıyor. Değişik bir malzemeden yapmışlar yani. Ben orasını şey yapmayı düşünüyorum. Orasından bir tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü çabuk kırılacak bir şey gibi geldi bana. Bir ürün gibi geldi orası. O yüzden ondan bir tane daha almayı planlıyorum. Ama aç kapat yapma. Süpürmek istiyorsan Nisanur. Hadi bir tanem süpür. Aa! Nisanur açtı süpürgesini. Evet, şimdi süpürecek. Çocuklar hiç yorulmak bilmiyorlar. Hele de Nisanur hiç yorulmuyor. Evet, süpür anneciğim. Koltukların altını falan aynı benim süpürdüğüm gibi beni taklit ediyor resmen. Televizyon ünitesinin altını falan bile süpürüyor. Ama aç kapat yapma kızım. Süpürmek istiyorsan süpür hadi. Hadi bir tanem. Ne? Ne? Ne oldu? Aa, her açtın. Anneciğim her açtığında bu kadar şaşıracak mısın? Her açtığında bu kadar şaşıracak mısın Nisanur? Evet kapattık yine. Yok bir şey olmadı. Bir şey olmadı çiçeğe. Bir şey olmadı. Olsun bir şey olmaz. Evet. Videolarımı izlemek istiyorsanız ve videolara devam etmemi istiyorsanız Nisanur'la beni takip ederek daha fazla video çekmemi istediğinizi belli edebilirsiniz. Beğen butonuna da basmayı unutmayın eğer beğendiyseniz. Nisanur'a birkaç tane daha oyuncak aldım bugünlerde. Onları da yine çekip atmayı planlıyorum YouTube sayfama. Hoşça kalın.